Kơkuh bơni abih bang adơi amai ayŏng adơi. Hrơi anai, hrơi tlâo, amăng tơjuh hrơi khua tal 16. Hrơi anai, hrơi pŭ pơyom kơ pô mơyang Maria Magdalena, ta hmư̆ hrŏm sa črăn tơlơi hmư̆ klă hmư̆ brơi. Anai tơlơi mơak klă hmư̆ brơi tui Yêsu Khua, tui pô mơyang Yôhan, črăn 20. Tơ hrơi tal sa amăng hơwơ̆t hrơi tơjuh, Maria Magdalena nao pơ pơsat prŏk mơguah, lơm dŏ mơmŏt hăng ƀuh boh pơtâo tơglung laih mơ̆ng pơsat. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn Pơtâo, tôm pô juăt tui anŭn pô Yêsu khăp, hăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă gơñu pioh ñu. Maria dĭng dŏng jĕ ƀơi pơsat gah rơngiao hăng čŏk hia, lơm hia ñu tơkui lăng amăng pơsat, hăng ƀuh dua čô yang dĭng dŏ ao kô̆ čơčir. Sa čô dŏ gah akŏ, sa čô dŏ gah tơkai, ƀơi anih pioh laih drơi Yêsu Khua. Gơñu laĭ kơ Maria: Ơ mô̆, yua hơget ih hia? Ñu laĭ kơ gơñu: Yua kơ arăng mă đuaĭ laih Khua kâo, hăng kâo ƀu thâo ôh pơpă gơñu pioh laih ñu. Laih laĭ anŭn, Maria wir glaĭ gah rŏng hăng ƀuh Yêsu Khua dĭng dŏng, samơ̆ ƀu kơnăl ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mô̆, yua hơget ih hia? Ih sem hlơi? Mĭn anŭn pô wai đang, Maria laĭ kơ gơñu: Ơ ơi, tơdah ih mă đuaĭ laih ñu, laĭ kơ kâo đa, pơpă ih pioh ñu, kâo amra mă tŭ ñu. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Maria. Wir glaĭ, Maria laĭ kơ ñu: Rabuni, či laĭ: Ơ Nai. Yêsu Khua laĭ kơ Maria: Anăm djă pơkŏng kâo ôh, yua kơ kâo aka ƀu đĭ ôh pơ Ama kâo. Samơ̆ nao bĕ pơ ƀing adơi ayŏng kâo hăng laĭ kơ gơñu: Kâo đĭ pơ Ama kâo hăng Ama gih, Khua Yang Adai kâo hăng Khua Yang Adai gih. Maria Magdalena nao pơhmư̆ brơi kơ ƀing juăt tui: Kâo ƀuh laih Khua, hăng Khua laĭ laih kơ ñu tui anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni Ih, ơ Krist Khua. Kơkuh bơni kơ abih bang adơi amai ayŏng, ta phrâo hmư̆ sa črăn hră hiăp Adai. Jing ruai kơ Maria Magdalena, jing ñu čuă pơsat, čuă pơsat mơguah laih bruă Yêsu djai. Jing mŭt mơ̆ pơsat ñu tơƀuh ôh drơi jăn Khua Yêsu dŏ ƀơi pơsat. Anŭn mơ̆ ñu tơlơi mĭn ñu, ñu mĭn kơ arăng mă đuaĭ dŏp hĭ drơi jăn Khua Yêsu. Samơ̆ lơm anŭn tơm Khua Yêsu plŭt ƀuh kơ ñu, hăng iâu ñu, hăng iâu ñu, hăng laĭ kơ ñu tui anai: Ơ mô̆, yua hơget ih hia, ih sem hlơi? Ih mĭn pô Maria laĭ kơ ñu, ñu ƀuh mơnuih anŭn laĭ jing ñu mĭn pơ sa čô anŭn pô wai lăng đang anŭn, ñu laĭ anŭn: Ơ ơi, tơdah ih mă đuaĭ laih Yêsu Khua, laĭ brơi kâo đa, đah mơ̆ kâo nao mă glaĭ drơi jăn ñu. Anŭn Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ Maria, hăng laĭ iâu Maria. Anŭn Maria laĭ hmư̆ glaĭ anŭn ñu laĭ: Ơ Rabuni, či laĭ: Ơ Nai. Yêsu laĭ kơ Maria: Ih anăm djă pơkŏng kâo ôh, yua kơ kâo aka ƀu đĭ ôh pơ Ama kâo. Samơ̆ kâo nao bĕ pơ ƀing adơi ayŏng hăng kâo hăng laĭ kơ gơñu: Kâo đĭ pơ Ama kâo hăng Ama gih, Khua Yang Adai kâo hăng Khua Yang Adai gih mơ̆n. Jing Maria Magdala jing Khua Yêsu pơđar ñu nao kiăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, hmư̆ brơi tơlơi bruă Yêsu Khua djai hơdip glaĭ laih. Sĭt nik jing pô ñu jing Khua Yêsu pơđar ñu nao. Laih anŭn ñu nao pơđar pơthâo brơi kơ ƀing juăt tui Yêsu Khua, kiăng laĭ pơthâo kơ bruă anŭn mơ̆n. Anŭn ta, anai ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, ta tui gưt laih kơ bruă Yêsu Khua djai hăng tơgŭ hơdip glaĭ. Jing ta nao wĕ hmư̆ brơi, hmư̆ tui anŏ Maria Magdala ñu ƀuh laih, ñu hmư̆ brơi kơ ƀing, ñu lĕ thâo brơi kơ ƀing juăt tui ñu hăng ta tui anŭn mơ̆n, ta thâo kơ bruă Yêsu Khua ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah anai, jing ñu añ kơ tơnap, hăng ñu djai, yua kơ tơlơi soh sat ta, hăng bruă ñu djai anŭn, ñu tơgŭ hơdip glaĭ. Ơi Khua Adai pơpŭ brơi prŏng yŏng pơdlông kơ ñu, hăng ñu tui dŏ tơm Khua Yang Adai anŭn, ơ adơi amai adơi ayŏng. Tơm bruă ta hmư̆ hiăp Adai anai, ta rơkâo iâu laĭ Khua Yang Adai, kiăng kơ pơjăp pran gưt ta, đah mơthâo ta gưt sĭt nik kơ bruă Yêsu Khua trŭn lŏn tơnah anai, djai hăng tơgŭ hơdip glaĭ, đah mơ̆ hmư̆ brơi kơ ƀing ayŏng adơi, amĭ ama, ƀing ƀôn lan ta thâo hmư̆ mơak hrŏm. Bơni abih bang kơ adơi amai adơi ayŏng.